Kymme viinaa puteli, tietä ponnut mitte vähemmätkin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Laual oli 9 viinaa putelit ja hätä ponnut mitte vähemmätkin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Laual oli 8 viinaa putelit ja hätä ponnut mitte vähemmätkin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Keiki lykkäs kokematta yhtä viinaa putelit ja putel kukkus maha ja läks kaikkiin. Nyt on laul kõigil selge ja kõik laulavad täiest kõrist kaasa. Laual oli 7 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematkin. Keegi lõkkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Keegi lõkkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Laual oli 6 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematkin. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Laual oli 5 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematkin. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks katki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks katki. Laual oli 4 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks katki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Laual oli 3 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Laual oli 2 viinaa pudelit ja häda polnud mitte vähematki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Keegi lükkas kogemata ühte viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Laual oli 1 viinaa pudel ja häda polnud mitte vähematki. Keegi lükkas kogemata seda viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki. Keegi lükkas kogemata seda viinaa pudelit ja pudel kukkus maha ja läks kaikki.